Norsaq HC sungaartunik kiatilik aamma Nagdlunguaq Ilulissaninngaanneersoq qorsorpaluttunik atortoq. Umereerlutik maanna aallartilerput Norsaq HC-miillu tunioraanneq. Maannakkut aallartinneqarpoq. Muminnermi Nagdlunguaq 18-eraaqqalluni siuaqqavoq, Norsaq HC arfineq-pingasoraartoq. Isersimarpiarneq ajortut isersimatingaatsiarneqarput uani unamminermi. Uku unammisuussut aqagu bronzennanniuttussaagamik unamminerillu pikkunartut arlallit aqqusaareeramik Nagdlunguarmiut maannamut isersimavallaarnikuunngitsut qasuersaartippaat. Norsaq HC-minngaanniit Mads Henrik Jakobsen isertitsivoq. Inissillualaavillugu. Tassalu Hans Sandgrenikkut erninilu maannakkut isersimaqatigiipput. Taamaappoq. Soorlu oqaatigereerput tassa aqagu imminnut unammeqqittussaammat una unammineq pingaaruteqarpallaanngilaq. Kissassernerinnaavoq imaluunniit tassa qasuersaartipput. Aap. Inissaanut una holdit tamarmik atorpaat. Unammineq aqagu allaanerujussuunissaa naatsorsuutigisinnaavara. Periarfissangaatsiarsuaq Peter Frederik Olsenip aamma Jørgen Nathalanip pissarsiarigaluarpaat, Brian Larsenili piareersimalluarpoq. Bernhard Sandgrenip Jørgen Nathalanip isertitseriarnissaanut periarfissiuilluarmat. Jørgen Nathalanip uani unamminermi isertitamik arfernat isertippaa. 19-9. Kortuappaat minutsit marluk ingerlareersut. Qeqqani krydseqattaareerlutik Norsaq HC-miut iluatsingajavippaat. Siuarfigigaat aajuku takusinnaavarput. Norsaq HC-p tunioralluarsinnaagunik periarfissanissaq Nagdlunguarmiut aap aajuna takusinnaavarput. Minik Rasmussen uani unamminermi aappassaa isertitsivoq. Qappaqattaarluaramik. Ida Leibert. Uani unamminermi aappassaa isertitsivoq. Inissilluaraallu. Aap. Siuliini stolpe aneqqittarami massakkut stolperikooreerluni arsaq iserpoq. 21-9. Aamma kiinnarpaat ingerlaannaq kasuumik Nagdlunguaq aamma. Takanna Karl Brandt. Annerpoq. Arsap siulliuniuffiginerani. Naa. Nanertikkami. Ja, nanertikkami. Toornaam. Kisianni takanna annerusumik passunnagu. Ja, qujanaq. Aniinnarpoq. Ja. Naluara tupannerunersoq imaluunniit. Ja. Neriunniarta annerusumik qutissarsiffigisimassanngikkaa. Kulluni pigilaarunarpaa immaqa nanertinnerani kulluarlaannik. Ajoqusilaarsimasoq kisianni soorlu iseqqissinnaarpasittoq. Kisianni nillusapallattariaqaraluarpaat, ja, taamatut pullilисsanngippat. Straffiuliaasiit. Titarnerup killinga qaangerlugu nikorfasoqarmat Norsaq HC frikastertinneqarpoq. Suatungerpiaaninngaanniit Aqqalu Brandt. Uani unamminermi siullermeerluni isertitsivoq. Norsaq HC quleraartillugu siullermeerluni isertitsisuuvoq. Nummer 2, Aqqalu Brandt. Norsaq HC taamaalilluni quleraarpoq. Nallunnguarmiut maannamut 21-eraartut. Taarullugu tunniullugu Nallunnguarmiut. Peter Leibart uani unamminermi pingajussaa isertitsivoq. Kisianni aamma Norsaq HC-p assersuisuisa una pilersoq eqqumaffiginerusimasinnaagaluarpaat. Ja. Ikanani. Qanormaa franskimut aamma aallersimavoq taanna. Immaqa taanna oqassagaluarpoq isilerami akiliisimasoq isiginnaariarluni. Taamaammallu attornagu akiliutini pissarsissutigilluarneruvoq. Aap. Eqqumallugit. Naa. Ilimmappakaalluarikkaluarpoq Bernhard Sandgren. Lars. Brian Larsenimilli. Sanneqarluarluni. Immikkut malunniutilerujussuartut arsartoqarluni una unammineq ingerlanngimmat arsarluarnerpaamik toqqaaniarnissami uanga maannamut Brian Larsen piukkunnerpaagallarpara. Uattaaq. Nallunnguup målertai 22-niit amerlanerujussuusimasinnaagaluarpoq. Ilaana. Qassit 30-ngaatsiarsinnaarpasikkaluarput. Suu. Nallunnguarmiunit aamma maannakkut iserpoq Lars Willy Christensen, titarnerup killinganut inissinneqarluni. Angutiaaq Kronvold uani unamminermi siullermeerluni isertitsivoq. Norsaq HC taamaalilluni aqqanileraarpoq. Nallunnguarmiut 22-raartut. Nummer 13, Angutiaaq Kronvold. Tassa unammisuni kingullerninngaanniit sivisunerulaarpoq unammineq una. Suu. Minutsit taakkuugaluarput. Ja. Carlo Jeremiassen isertitsivoq. Kiisami. Kisianni takanna Carlo annertupilorujussuuvoq. Fire, ja. Seqquni paavaa ajoqaaq. Tunnerlukkunarami uani. Aina. Arriitsinnaana. Unaani isertitsineq. Aana, arriitsinnaana. Isigaa tummatillugu. Tuffigitikkami. Immaqa singernermigut seqqumigulluunniit equsuugallassimasinnaavoq kisianni taama oqimaatsigisumik tuffigineqarneq sakkortussagami. Suu. Tunerusumik ajoqusersimassanngitsoq. Akanna Abel Frederiksen utoqqatseriartorpoq. Aamma piareeranngikkaluarpoq. Ja. Abel unaana. Utoqqatseriartorpoq. Nalaatsornikkut pisoq. Ja. Kisianni anniarpaseqaaq. Ja. Singerneratigut tigummivaat. Annertarami taamatut nerlulluni. Sikutipallassagat neriussuuvoq allaqqatillugulu. Annertunerusumillu. Tissimassanngilaq. Taanna. Immaqa seeqquaniissimagunarpoq. Taamatut nissumi illua kivissimaannarpaa. Aa. Aamma tuffigunaramiuk. Isigaa Norsaq HC-miut. Abel Frederiksen. Abel Frederiksen. Ajoqaaq unamminerup sinnera taamaalilluni peqataasinnaajunnaarmat. Apelimik pissinnikkaanerusimagami tunnissaa kingulliugami. Aap. Aamma tassa iligiit ilaasa atortarpaat tamatiguunngikkaluartoq. pillorissaasumik imaluunniit tagiartuisartumik sillimmateqarneq. Ilimaginngisamik pisoqariataarsinnaasarmat taamatut ujalutigut annernerit piaartumik suliarinngikkaanni imaluunniit iluaqusinngikkaanni annerneq suli kinguneqarnerulersinnaasarami. Ja. Piariipallassagaanni, nuliuseqarfigipallassagaanni. Tassami taanna tamatigut tagiartuisartumik taamaattumik peqataasoqartuaannarpoq. Nunanut allanut unammisartut unammigaangata takanna aamma aportoqarnerata kingorna Karl Brandt annersorileraluarpaa. Titarnerup killinganinngaanniit Lars Pele Christensen uani unamminermi aappassaa isertitsivoq. Nallunnguaq 24-aartillugu Norsaq HC 12-eraartoq. Bernhard Sandgren isertitseqqippoq. Sisamassaa. Iserteriagaq aatsaaginnaq inissilluangaarujussuannginnami. Hans Sandgrenip ajornartorsiutiginagu asserpaa. Ternera pingaluttuinnarpoq. Ja. Suani taata assitsiassaaq. Aap. Immikkoortup aappaani minutsit qulissaat maaniinni ingerlanneqarpoq. Nallunnguaq 25-eqqavoq. Norsaq HC 12. Sapiginneqarmat qanorpiaq pisoqarsimanerpoq. Martin Dam qaangerlugu tummaqqasimavoq arlaat. Siullerpianinngaanniit Aqqa Brandt, Aqqa Brandt. Tamatumuuna inissilluaramiuk. Maannamut tigujuminaatsumik. Illit aamma tassa målmandiusarnikuuvutit. Inissisimaffiit ilai nuannarinerusimassavatit ilaalu nuannarinnginnerullugit måleriarfigineqarnissaat. Tassami. Tamatta assigiinngitsunik nuannarisaqartarpugut. Soorlu uku aamma arsartut tamarmik måleriarfinnaaqarsimassapput aammalu. Joo. Aammalu immaqa inissisimaffiit ilai ajornartinnerusarlugit isertitsiffiginissaat. Atornersarneqarpiannginnami Norsaq HC-minngaanneersoq Mads Henrik Jakobsen uani unamminermi pingajussaa isertitsivoq. Norsaq HC 14-eraartillugu pingajussaanut isertitsivoq. Nummer 11, Mads Henrik Jakobsen. Ilisarinaveertagarput iseqqippoq Annassi. Aap. Tamatumuuna ilisarivarput. Qaana nuileriffimmiissimasoq. Pakatingajulluinnaraluarpoq Bernhard Sandgren. Joo. Angutiaq Kronvold. Uani unamminermi aappassaa isertitsivoq. Saamiit amerlagisassaanngitsut ilaat. Assorujussuaq qaqutigoorami. Titarneq qaangerlugu Abel Frederiksen nikorfagunaraluarpoq. Tassa. Qaqutigoorami saamiit nunatsinni assammik arsartarnermi ullutsinni. Taamaattumik saamiit kikkuunerit eqqaamaneqartorujussuugunarput. Taamaappoq. Jaa. Soorlu Hans Peter Motzfeldt Kyed, Kim Hougaard. Taamaappoq. Anders Heilmann. Taamaattumik uani soorlu massakkut Norsaq inissisimaffiani alutornarpoq. Bakkimi Saamik, siuanilu aamma Saamik. Titarneq qaangerlugu nikorfammat soorunami dommeri siggarpoq. Ja. Arsarneq tukakujuppoq. Aappi. Aamma imatut annerusumik inissitsiternissanut sunniuteqartussaanngimmat asuersaarsitsinertullu immaqa atuunnerulluni. Passiivillutik. Kisianni Norsaq HC paarlatsissaqarniarnikkut inissisimalluarpallaannginnami taanna asuersaartitsiffiuallaanngilaq Norsaq HC-mut soorlu Simon Thorleifsenikkut Autiaa Kronborgikkut unamminerni siuliini isumalluutaangaatsiartartut. Uani unamminermi aamma isersimangaatsiarput. Bernhard Sandgren. Tallimassaa. Nallunnguarmiuni isertitsinerpaap tulliatut inissippoq. Taamaappoq. Jørgen Wetterlein isertitsinerpaajugallartoq. Maannamut arfinileraarluni. Suli minutserpassuummata qaangeriaannaavaa. Taamaappoq. Brian Larsenimut unammilluarnerpaatut unammillertaalluartorujussuuvoq maannamut. Akornusersorneqarujussuarani Mads Henrik Jakobsen isertitsivoq. Maannali Bernhard Sandgren qasuersaartinneqarallarpoq. Tamatumuuna erneq ataatarlu allat isersimaqatigiipput. Taamaappoq. Taki Peter Frederik Olsen aamma Milan Olsen. Taki, takineq. Aap. Suatungerpianinngaanniit aamma Norsaq HC marlunnik saamittaqarami aamma taanna alutornarpoq. Taamaappoq. Aqqalu Brandt. Taavalu Angutiaq Kronvold saamittarigamikku. Uani GM-imi tassa takornartaasorujussuupput marlunnik saamittaqarput. Taamaalilluni iligiinnut ajornannginnerulertarami arsaaffiup silissusaa tamakkerlugu, silissusaata tamakkerlugu atornissaa saamiit minnerpaamik marluk sakkugisinnaagaanni, isuatungerpiaani, talerpiata tungaani, taavalu aamma bakkimi saamerlermi. Milan Olsen isertitsivoq. Uani unamminermi pingajussaa isertitsilluni. Angutiaq Kronvold illoqarpallaarpoq. Tamatumuuna iluatsissanerlugu, aap. Tassa taanna aamma ippassaq unamminermi takuarput Nagdlunguup arsartui talerpiinnaagamik paani una saamiit inissisimaffigisartagaat atorlugu tooqattaaraat. Paani illuatungaa, qeqqaninngaanniit illuatungaa annertunerusumik atoqattaarlugu. Taki. Aamma taanna tunniuteqalerpoq iluatsinngitsoortumik. Juulunnguaq Veteran assiillualaavippoq. Tunniussimasuuniuk. Pituaq Reimerip isertitseriarniffissarsiornerani Peter Frederik Olsen uani unamminermi pingajussaa isertitsivoq. 28-18. Meeqqernermiit Norsaq HC saatitsinerungaatsiarpoq, muminnermi Norsaq HC arfineq-pingasoqaaqqaannarami. Mumereernermi tassa maannamut qulinik isertitsipput minutsit 17-it ingerlareernerani mumereernermi. Nagdlunguarmiut maannamut quleraarput, tamarmik quleraarput mumereernermi. Karl Brandt tallimassaa isertitsivoq. Qulaakkuminaagunarami. Ja. Tassa minutsit arfineq-marluinnanngulerput. Unioninngornerup ungassinissaanut. Ippassaq ullumilu aallakaatitsinerit KNR 2-kkut ingerlapput. Taava aqagu ulloq kingulleq aallakaatitsineq KNR 1-ikkut piumaarpoq. Nalunaaqutaq aqqanerniit unammineq siulleq aallartittussaavoq. Ukutsiaq Jakobsen strafferluni isertitseriartussanngorpoq. Maannamut ataatsimik isertitsinikuuvoq. Iluatsillugulumi. Ukutsiaq Tobiassen. Naagga Aputsiamuna uani unamminermi isertitaa siulleq. Taamaammat nuannaarpoq. Elisa nuannaarutigerpaluttorujussuuaat. 29-19. Tassa taamaalillutik tamarmik mumereernermi aqqanileraaqqapput maanna minutsit aqqanilinngorneranni unamminerup naammassinissaanut. Aqqaluk Brandt sisamassaa isertitsivoq. Norsaq HC 20-raartillugu. Norsaq HC 20-raartillugu. Sisamassaanut isertitsivoq. Bernhard Sandgren Nagdlunguarmiunit maannakkut isersimaqqilerpoq. Strafferlutik isertitseriartussaassapput. Bernhard Sandgren. Isertitsivoq. Tassalu isertitsinerpaap aapparilerpaa, isertitsinerpaajupput Jørgen Veteranillu marluullutik. 30-20. Minutsit qulit amigaataasut. Ilimini isertitsinerpaanngornissaminut minutsit qulit periarfissarivai. Mads Henrik Jakobsen tallimassaa isertitsivoq. Takusinnaavarpummi aamma Jørgen Veteran anisimatinneqarpoq maannakkut. Tallimassaanut isertitsisuuvoq nummer 11, Mads Henrik Jakobsen. Nagdlunguaq periarfissarsiorput. Eqqarsaataa atuarsimasuuguniuk Taki periarfissarsitigigalluinnaqqissaarpaa, illuanili Annassi Anders Kortsen. Uani unamminermi siullermeerluni isertitsivoq. Anders pisialerpaa alerpinngisangajallugu arriitsunnguaq målmand qulaatilaarlugu aana arriitsinnaaq takussavarput. 31-21. Minutsit quliiluat amigaataapput. Nå. Nallanni aqormissasut takuuk. Assai imminnut imaluppallartuulaarpoq arsaq tikiunerani. Minuttaa qungujulaaramiliuna. Aamma. Nagdlunguaq periarfissarsiorput. Anders Kortsen. Bernhard Sandgren. Aamma tunniuteriakkani qutsinaarlugu. Minutsit arfineq-pingasuinnaapput unamminerup naammassinissaanut. Tulliullutik unammissapput arnani Nuuk aamma GSS. Matumuuna Abel Frederiksen unitsippaa. Milan Olsen. Karl Brandt. Sapangillugu toqqallagiaannarpaa. Taamaaleriarunarpaa kisianni. Aap, aap, taamaaleriavissorlugu. Arsaq kaavisinnerusimasuuniuk alutornartuliungajapput. Taamaappoq. Aamma annassip specialia taanna. Annasserpaa. Aamma qassituusinnissaa taamatut salloqittaavoq. Saamiata inersimasuni peqataasileqqaramili ilisarnaatigilluagaa qallunaatoorlugu kropsspændimik taasagaat. Saamiata tungaanut talerpiani allattumik. Simon Thorleifsen, unamminermi pingajussaa isertitsivoq. Tassa mumereernermi uku unammisut tamarmik amerlaqatigiinnik suli maannamut tassa isertitsisimapput. Nuno Lars isertinneqarpoq takanna Olsen. Bakkimut saamerlummut. Bernhard Sandgren. Straffertussaassapput. Ja. Namminiusinnaavoq takussavarput kinaatinniarneq. Aat. Ilaasa oqaluuppaluppaat nammineq. Atagu isertitsinerpaatut inississanerluni. Ala. Isertitsinerpaajorusussimanngilaq. Joo, uatsi. Ja. Norsaq HC-mi aamma målmandi aappaa Mark Egedemi aatsaat uani iserpoq ilaa. Taamaannguatsiarpoq. Periarfissarsiorpoq Norsaq HC. Minutsit arfiniliunnaarput unamminerup naammassinissaanut. Aarit, qangameeqqarluinnarlugu. Pituaq Reimer, uani unamminermi isertitani siulleq isertillugu isertitsivoq. Uani tassa målmandi Norsaq HC-mi Aqqaluk Brandt isertinneqarsimavoq nummer 2. Team timeout, Nagdlunguaq, tusaalaassavagut qanoq oqaaseqarnersut. Soorlu aamma anersaartortinnialaarinnarlugit. Taasinnguaq forsvarimi pernaat stregi hjørnekkaangat. Uanittarput inerni. Uani uulaarsinnaavoq tulisinnissaannaat. Taava uterpillutik. Tassa. Tassuuna kisimi ammanerami. Umanneera. Aqqinnissu. Tamakku straffini pikuanngilaq tamaat. Ai. Ai. Overtime-erpugulli kikkut. Iluamilli. Ila. Forsvar ingerlaaqqilaartoq sanimut sukkanerusumik. Taanna ataatsiinnarami. Ila. Sanimut ingerlaaqqilaarinnarpoq. Timi, appariaassalaaratta, pinnguartoqassanngilaq naammassilaarsiuk iluamik sukataarlusi. Pakki sialaaginnassapput, fløjene naammannaalluni 30-nissaput. Sukataarlusi naammassissavarput. Oi! Allannguerujussuanngikkaluarlutik taamaattoq. Pinnguarpallaarneruersaarluni unamminerup naammassiartornissaa qaatigineqarpoq. Naammassilluarusuppaat una unammineq. Suu. Nalunnginnamikku aqagu aamma taakku unammisussaallugit. Naammassilluarnikuugaanni aqaguanimut nuannerunarnerussagami. Aporamik. Jørgen Wetterlein aammalu Aqqaluk Brandt uani arfalsinnaanera takussavarput. Sakakkamiuk taanna naluara qanorpiaq annermik tamanna kinguneqarseeqquni takanna taava. Aamma aningallartariaqassaaq. Aallartilluaruttorluni kisianni soorluuna isersimaannalersoq. Ualassimasuusinnarluni målmandinngorpoq Aqqalu Brandt. Aamma Nuan Veteran takanna utoqqatserfigereerpaa. 32-23. Minutsit tallimaajunnaarput uani unamminermi. Nuan Veteran uani unamminermi siuaqqippoq isertitsinerpaatut. Suu, arfineq-aappassaa. Minutsit sisamat sekundillu 30 amigaataapput unamminerup naammassinissaanut. Aamma takanna aatsaannguaq isertinneqartoq arsap siulliuniuffiginerani usimmigut annerunarpoq. Peter Leibart isertitsivoq. Norsaq HC-minngaanniit Tuuma Kaali Mikaelsen maannakkut isertinneqarami nummer 25 kiatilik. Naluara takanna aniartoqqereerpoq. Arsap siulliuniuffiginerani paffimminnguatsiarpoq annerami. Aamma tassa tamakkua annernerit immaqa ilimananngikkaluit takkussuutilersinnaasaramik arsarnerup tukattumik ingerlanneqalernerani. Matut sillimaffigiuminaattut. Pituaq Reimer aappassaa isertitsivoq. Inissilluarlugu. Norsaq HC-mi arsaqataasut arlallit ikioqqortorujussuanngillat. Soorlu Pituaq Reimerikkut eqqarsaatigissagaanni, taavalu aamma Karl Brandt aamma assut pikkorissamaarpasissoq. Inissilluarlugu nummer 2, Nagdlunguami. Aputsiaq Tobiassen. Uani unamminermi aappassaa isertitsivoq. Peter Leibart. Tallimassaa isertitsivoq. 36-24. Minutsit marluinnanngorput. Qanormita ilioriarniarpat Norsaq HC-minngaanneersut. Karl Brandt pissillualaarpoq, silaannarmiitsimmersorpoq. Aasa qulaakkaluarpai. Aap. Issinnerlulaaramiuk. Norsaq HC ukiumut tulliuttumut sungiusarnermini systemit Karl Brandtip isertitseriarfissaanut piareersaatitut sanarfisatut suliaasinnaasut ingerlassinnaagunikku suli malunniuteqarnerusutut inisseriaannaagaluarpoq. Taakani aamma backimi saamerlermiileraangami malunnarpoq taanna eqarinnginnerullugu arsarluarnerulersartoq. Simon Thorleifsen sisamassaa isertitsivoq. Taamaalilluni Norsaq HC 25-raarpoq, Nagdlunguarmiut 36-raartut. Unamminerup naammassinissaanut sekundit 40-nngorput. Ja. Bernhard Sandgren, arfineq-aappassaa. Tassa Jørgen Veteranillu marluullutik Nagdlunguarmiunit isertitsinersaapput. Karl Brandt. Ajunngivissumik uani unamminermi Norsaq HC sinnerlugu arsarpoq. Sekundit 15-it periarfissaapput Nagdlunguup isertitai ilaqqinneqassappata. Sekundit arlaqarunnaartut. Nagdlunguaq Veteran. Assiilluarpoq, tassami unammineq naammassivoq, Nagdlunguaq 37-25-mik ajugaavoq. Uani unamminermi salaassavarput kina toqqarneqarsimanersoq unammalluarnerpaatut soorlu marluk ilimanarsinnaasut ilaa. Aap. Tassa Brian Larsen, Norsaq HC-minngaanneersoq. Nagdlunguup 40 sinnerlugit isertitsinngitsoornerani pissutaaqataalluinnarpoq. Taamaappoq. Nagdlunguami inuusuttuarartaat Bernhard Sandgren ilimanarsinnaavoq aamma. Qiimmassaatitut taanna tunniunneqariaannaavoq. Norsaq HC-minngaanniit nummer 10, Karl Brandt. Aamma taanna toqqaaneq ajunngilluinnarpoq, Karl Brandt arsarluarpoq. Taamaappoq. Taamaalilluta maanngaanniit ingerlatsialaalerpugut, erniinnaq tullii arnani GSS aamma Nuuk unammileriarpata maanngaanniit aallakaatitsinerput ingerlaqqissavarput.